Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami. Sapunapi gatra, dumugi becik lan sami ngamolihang karahayuan. Ring rahinané mangkin sané jagi kalanturang indik materi artikel lan gatra. Sadurung nglanturang indik materi artikel lan gatra, napi ké sampun nguningin indik napi nika artikel? Artikel inggih punika karangan ilmiah utawi hasil panureksan faktual jangkep sané kasurat jagi katerbitan ring majalah ilmiah, jurnal, utawi ring surat kabar. Atau artikel adalah sebuah karangan ilmiah yang ditulis secara faktual dengan lengkap dan diterbitkan di majalah, jurnal, ataupun surat kabar. Riwau sampun katlatarang indik pengertian artikel. Sané mangkin niki wénten conto artikel atau contoh artikel sané mamurda demam berdarah atau yang berjudul dengan demam berdarah. Dibi sanja ring siaran TV wénten kapiragi orti indik ipun pinungkan demam berdarah sané sampun makéh mancut urip para jadmané. Pinungkané puniki sampun nglimbak ring sawengkon Bali. Kirang langkung sampun 500 diri wargané sané keni sungkan puniki. Minakadi ring Denpasar wénten 125 diri, ring Badung 75 diri, ring Buleleng 75 diri, ring Gianyar 125 diri, ring Karangasem wénten 25 diri, ring Negara wénten nika 25 diri miwah ring Klungkung 25 diri. Santukan makéh wargané sané keni demam berdarah, mawinan sal-sal ring rumah sakit nénten mrasidayang nampung sungkan demam berdarah puniki kalimbak olih legu Aedes sané seneng idup ring toya-toya sané ening tur madegdegan. Niki conto artikel. Inggih, sané mangkin lanturang Bapak indik ngenénin anggah ungguhing kruna ring artikel. Artikel paduur nganggé basa Bali alus, ring sor puniki kasurat makudang-kudang angkepan kruna saha kawewehin kruna andap, mangda kajangkepin antuk para sisia ring kolom basa Indonesiané. Riwau wénten nganggé basa alus, wénten nganggé basa andap. Riwau wénten nganggé cawisné sapuniki, artinya jawabané kéné, atau dalam bahasa Indonesianya jawabannya seperti ini. Yang kedua, ngwetuang baos dalam kruna andap berarti mesuang munyi atau dalam bahasa Indonesia mengeluarkan sebuah percakapan atau suara. Riwau sampun katlatarang indik materi artikel. Sané mangkin lanturang Bapak indik ngenénin materi gatra. Sadurungnyané, napi ké nika gatra? Gatra punika pateh sakadi orti sané ring basa Indonesia nika kabaos berita utawi warta utawi kabar. Gatra puniki sering kasobiahang ring media elektronik sakadi radio miwah televisi anggén mlajahang mabaos Bali. Niki wénten conto gatra sané mamurda bencana alam sayan sering nibénin Bali. Bali sayan ring keni bencana alam, napi kasujatian punika? Masan ujan sampun rauh, bencana rauh ngawit saking angin ngelinus, tanah longsor, ngantos blabar ring makudang-kudang genah. Nika termasuk sebuah gatra utawi orti, kalau di bahasa Indonesia itu sama artinya dengan berita. Ring contoh gatra diwawu wénten nganggé teges kruna sakadi bencana, yang artinya bencana, ngawit saking, mulai dari, wewidangan, yang artinya wilayah atau batas, dan makeseh, artinya bergeser. Jika kita bandingkan, artikel dan gatra itu memiliki sebuah persamaan dan perbedaan. Persamaan artikel dan gatra merupakan sebuah hasil karya yang sudah mendapatkan hasil yang emang fakta, bukan opini atau yang dibuat-buat. Perbedaan artikel dan gatra. Kalau artikel merupakan sebuah karya ilmiah yang ditulis oleh si pengarang berdasarkan fakta dan kenyataan. Jika gatra merupakan sebuah berita, sama halnya dengan artikel sebenarnya, tetapi gatra puniki merupakan sebuah berita yang kita dapat dengarkan melalui televisi, radio, maupun surat kabar. Jika artikel itu hanya sebuah karangan si pengawi yang bisa kita lihat dan kita jumpai melalui sebuah buku maupun jurnal yang sudah dicetak oleh si pengarangnya. Sekian materi sané prasida katurang Bapak riwau, manawita wénten kakirangan indik materi utawi bebaosan Bapak sané nénten manut ring arsa utawi kayun adik-adik sinareng sami, Bapak nunas geng rena sinampura. Atau jika dalam bahasa Indonesianya, sekian materi yang Bapak paparkan. Jika ada salah kata atau salah ucap yang tidak berkenan di hati adik-adik semua, Bapak mohon maaf dan akhir kata Bapak akhiri dengan parama santi. Om Santi, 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 Om.